Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Radio, fiel radioyentenan di Radio Delta. Kon ta bai? Nos Facebook friendsnan, youtubernan. Un felis anochi. Mi ta spera, ta kite bochincha mi tras aki. Mi ta spera tur kos a bai bon ku boso dia. Anto, Christine. Ey, bon nochi Clivia. Bo ta lat awe. Sorry yo. Ey Christine, Ta kon, kon bo ta kar, aha, karga asina? Perfume. Bo aki bo a kumpra ki. Eh, eh, da dikon tantu kos asina? Christine, ta fin di aña, mi a kumsa ku kumpra tur esakinan. Eh. Ya mi sa ku mi tin mi regalito ku mi kosnan, anto no papia mes Christine. Di tur e kortinanan ku mi a mira, mi a kumpra kortina ey diferente kos yo. Pero, pero Clivia, ta. Ma trouwens, mi debe kambia stoel tambe. Ta, pero unda ki di ba ba kabi kambia sto, ba kabi pag'é? Ta unda bo ta saka sen den fin aña aki? Ma mane kos ta malu pa tur hende, ami sta, unda bo ta saka sen? Christine, laga redu pa ocho dia. No, djis bo puntra, ba kabi paga esun? No, Christine, mi no a kabi paga, pero mi ta wak ku mi ta hinka den saka for, please, redu pa ocho dia. Mi stoel mi ta cambia di tur manera, cu sen of sin sen. Bo sa kico ta kico ta Clive? Mi sa cu fin ay nos tin un deseo di hopi cos, pero nos mester un tiki guiansa, bo sa no? E ta hopi, bo a logra sinta, so ta manera cu no tin suficiente espacio pa bo sinti nan. Sa hopi cos, exacto. Si. Ta keda bo sinta. Si, nos mester di un yudansa, un hende Konsehá nos ku nos finansa pa nos sa bon kon nos ta usa. Bo no ta kere? Bo tin rason, bo tin rason. Ken ta e mihó hende awe nochi pa yuda nos kesei? Mi ta kere e hóben Faidro. No tin nada mas mihó ku ne. Faidro Willems. Philips. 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 Philips, Philips, Philips. Bon bini. Ta e gastamentu na e sèn. Bo ta wak ke bo ta kumpra muchu kos of bo ta broe ku nan den otro. Ok, si, pasobra ku e ta kansa mente tambe. Ta kansa mente. Ok. Si, bonochi, bonochi. Bonochi, Fairo. Danki pa e invitashon. Ta un plaser masha masha grandi mes pa mi pa mi por ta kinanan huntu ku Clivia ku Christine anto ku e fiel oyentenan ku ta skucha e programa aki. Danki. Nos ta hopi kontentu, Faidro, ku bo a traha un espasio pa asina e en bèrdat pa por konsientisá tantu nos komo e oyentenan riba e tópiko tan importante awe ku tin di aber ku e parti di finansa ku ta un deseo pero ku nos mester wak bon kon nos ta deal kuné den fin di aña aki. Sigur, sigur. Sigur. Awo Christine, ta kere tur kos bon? Ta kuminsá ku Dios. Exactamente. Anto des puntonan aki mi ta kere ta bon pa nos ban habri Ku ku orashon. orashon. Bon, eri mi ta bai dilanti den orashon. Nos bon Dios, nos ta bini na bo tron di grasia, Señor, pa yama bo danki. Danki manera bo a kompañá nos, warda nos durante e dia i ku awor anochi ki nos por ta sea na kas òf na trabou, ku nos por ta aki na radio, Señor, pa nos por papia ku bo. Señor, nos ta bai drenta den un programa aki i nos kere pidi bo duna nos di bo guia, duna nos e palabranan, duna nos bo sabiduria, anto tambe ku nos por pone den práktika. Nos ta yama bo danki den e presioso nomber di bo dushi Cristo Jesus. Nos ta bisa amen y amen. Amen, amen. Asina sa nos tin nos ruman Faidro awe no. Faidro. Si, Faidro, si. Faidro hunto ku nos awe nochi. Anto nos ta ban kombersá riba un tópiko sumamente interesante, pero mi ta kere promé ku tur tur kos Hinter e tópiko aki, sí, hinter e tópiko aki mi ta kere ta bon pa e por kuminsá ku entrada. Pasobra mi ta kere esei ta e kos di mas importante. Pakiko, nos kuminsá Fairo, pakiko hende tin entrada? Anto ya, bo ta introdusí bo mes ku tur esei. Bon, para bai nomas. Ok, manera tur hende konosé mi. Mi nomber ta Faidro Phillips, mi tin 35 aña di edat soso. Bunita, Mi best. ta kasá, mi ta entrepreneur, mi tin mi propio kompania, Recreate ICT. Nos ta deal ku e parti di software development, nos ta traha website tambe, nos ta duna servisio di netwerk ku tur eseinan. Anto banda di esei tambe nos ta duna training. Anto nos ta duna hopi konseho na hóbennan, nos ta motivá e hóbennan den tur área. Anto un área ku tambe nos ta motivá hopi ta e parti di finansas. Kon pa bo por yega na sèn, kon pa bo spar bo sèn, kon usa bo sèn. Foral den e tempu ku nos ta bai yega fin aña aki, ta bon pa bo sa kon pa hasi bon uso di bo sèn. Bunita, hopi bon. Ok. Ta malu pa hende hasi fiansa pa e por yega na su kos. Wak fin aña hopi biaha bo ke hasi hopi kos, ya. Bo ke fèrf e kas, bo ke kambia e kashinan, bo ke kumpra bo kòrtina, pero ku esun salario ei di esun luna ei Of di e dos lunanan di di november i december por ta bo por cumpra tur e cosnan ey. Dus mi ta kere lo ta bon cu hende lo por haci toch un fiansa pa e por logra tur su cosnan. Kico bo ta pensa Faida? Fiansa ta algo bon pero eynan mes e ta malo tambe. Ke men bo mester fia tacticamente. Bo no por haci un fiansa laga nos bisa grandi. Of mas grandi ku bo entrada pasobra bo ta bai haña bo ku problema finansiero. Ke men bo tin ku spar mas tantu ku ta posibel, anto fia ménos ku ta posibel pa bo lòs af bo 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 debenan mas lie ku ta posibel pasobra debe ta stroba bo di move. Bo tin ku wak debe komo un kos ku bo mannan ta di bui, anto ku bo no por usa bo mannan manera bo ke. Anto ta p'esei ta hopi importante pa bo por fia ménos, anto lòs af e e debe ei mas lihe ku ta posibel. Ke men e tin su parti bon, e tin su parti malu kuné. Mi ta kier a puntra Alm kon tur e asuntu di salaris, kompra, benta, kon tur e kos ei a kuminsá? Esei ta, nos tin ku bai way, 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 way back, e bai hopi rato pasá nos tin ku bai back, hopi año, añanan nos tin ku bai atras pa nos sa esei. Wak, e palabra salario di loke mi a hasi research riba dje, nan ta bisa bo ku e soldat romanonan nan tabata paga nan ku salu. En bes di duna nan sèn nan tabata duna nan salu. Anto ku e salu ei nan tabata kumpra e kosnan ku nan tabata tin ku kumpra. Anto p'esei nan nos a keda ku e nòmber ei, salario, te den tempu djawoki. Ke men ta importante pa un hende tin su entrada pasobra kada trahadó ta digno di su salario, ta digno di su entrada pasobra asina bo por kumpra e kosnan ku bo ke kumpra, asina bo por sigui drai, asina bo por ya bo no ta dependiente di hende pa tur e kosnan ku bo tin mester. Bo mes ta usa bo sèn pasobra bo traha duru pa bo yega na bo sèn. Ta p'esei e parti òf pa mi por bin bèk un ratu e palabra salario a bini, anto nos ta usand'e awor aki tambe. Kon ta e mihó manera ku un hende lo por usa su salario? Ok, netamente esei ta un bon pregunta ku spesífikamente e tema djawe nochi ta bai basá riba esei. Ke mi ta bai splika awe nochi maneranan kon pa bo spar bo sèn. Nos ta bai mira sinku manera awe nochi kon pa bo spar bo sèn, kon pa bo usa bo salario na un manera efisiente, anto bo ta fia ménos, anto bo por hasi mas tantu ku bo sèn. Pasobra hopi bia nos ta warda ora fin aña yega pa nos kibra heru ku man. Anto si nos ta plania nos sèn for di trempan, ora nos por hasi mas uso òf e sèn ku nos ta gana nos por hasi mas, nos por us'é mas efisientemente. Ora nos ta papia di sparmentu, tin tres pensamentu ku tin ku dal den nos mente. Tin tres kos ku nos tin ku tene kuenta kuné. E promé kos ku nos tin ku tene kuenta kuné ta mi mester ta mas konsiente den uso di mi sèn. Ke mi mester sa den detaye kuantu sèn ta drenta, kuantu sèn ta sali i na unda e ta bai. Tin hende ku ta puntra nan awor-aki, kuantu sèn bo tin den bo pòtmòni n'e momentunan aki? E no por bisa bo. Pasobra e no tin, e no ta konsiente di unda su sèn ta bai. Anto ora bo ta konsiente di unda bo sèn ta bai, bo tin un overzicht mas grandi, bo tin un bista mas grandi òf bo por manehá bo sèn mas fásil tambe pasobra bo tin un bista. E kos tambe ku mi kier a bisa ta ku no ta importante kuantu sèn bo ta gana. Loke ta importante ta kon bo ta hasi uso di bo sèn. Pasobra mi a yega mira hende ku ta gana 10,000 eldo ku tin problema finansiero. Tin hende ku ta gana minimum loon ku ta maneha su sèn bon bon sin niun problema. Ke mi no ta, si, ke mi no ta importante kuantu sèn bo ta gana, pero loke ta si ta importante ta kon bo ta hasi uso di bo sèn. E di dos, si. Hak en e nana mi ta kere, mi ta kòrda hopi aña pasá ora mi a kuminsá mi promé trabou òf un di mi promé trabounan, anto mi a topa ku un señora, anto e señora aki tabata traha komo wèrkster. Anto e señora aki a bisa mi, Bo sa, hopi hende ta asombrá kon mi tin tur lokual mi tin. Anto el a splika, ora el a kuminsá traha, E tabata tin dieseis aña. Nan no tabata haña hopi sèn, pero su tata a siñ'ele, Semper bo ta pone un kantidat mirando ku bo ta bibando den mi kas. Anto bo ta usa solamente e lokual ku bo tin mester pa bo kosnan personal, pasobra bo ta kome, bo ta bebe djaki. E di anto el a bai ta hasiendo esei. Pero kiko ta pasa? El a bira un habito ku e no ta usa lokual ku e no mester usa. Anto el a bira un hende ku ta spar. Anto esei a hasi ku e ta un persona, el a e tin su outo, e tin un kas masha bunita, e tin tur kos ku e mester tin, pero el a bisa el a siña spar, anto riba e spar krea mas di dje. Cual esei mi ta kere lo bira un topico di bo. Sí, sí, e ta un di e puntonan. ku nos ta ban papia di dje awe nochi tambe. Sí, danki pa e punto ei, ta hopi importante. E di dos kos ku mester bin na nos mente ora nos ta papia den parti di spar sèn, mi mester baha e kantidat di sèn ku mi ta saka. Keme ora nos ta papia di sparmentu, bo sa kaba ku si bo ta gana shen florin pa luna, bo tin ku bai traha un un budget di nobenta florin, pasobra e dies florin mi tin ku bai spar. Awor, bo kaba bo sa, pasobra ke ta pasa? Bo tin hopi hende, ya, hopi hende ku nes momentunan aki eigenlijk nan ta bibando riba nan forsa finansiero. Dus kon nan ta kuminsá, kon kon nan por hasi awor, bo sa ko, pa por, ya, pa por hasi un manera nos bisa tòg ku nan por Spar, warda algu. Spar òf algu paso mi ta aki, mi ta gana esaki, pero eigenlijk mi ta aki na nan wat betreft debe ku tur mi ta shòmel, mi ta shòmel ku hunka hinka aki haña aki, bo sa kon? Fia sek hende aki, kon e hende ei pasobra dado momento en bèrdat nos bisa mayoria hende ku ta den situashon asina un kaminda nan ta kansa, kon e ta hasi? Nos ta yega na un djis, un djis. Nos ta yega na un djis, un djis. So, esei tambe ta un pregunta ku ora mi tabata pasando riba e tema aki, òf ora mi sa presentá e tema aki otro kaminda, ta un pregunta ku ta bin vast dilanti. Anto eri mainke den e puntonan tambe ku nos ta bai menshoná djis aki, kon e hende ku ta, laga nos bisa, e ta gana shen florin, pero e por bai traha un budget di nobenta florin pa e spara e dies florin, pasobra tur kos ta pegá pegá, haks haks, ke men e por hasi nada. Ok, ora nos ta papia di sparmento, e di tres kos ku nos mester tene den nos mente bon kla ta, bo mester spar ku meta. No ta spar pa loko, bo tin ku spar ku meta a korto plaso, medio plaso i largo plaso. Metanan a korto plaso ta metanan di un aña a dos aña. Ke men si mi ke kumpra un laptop, mi ke kumpra un sèt di sala, mi ke kumpra frishider, mi ke kumpra stof. Bo sa e kosnan chikitu chikitunan ei, un wasmachine, tur eseinan, bo ta spar un aña a dos aña. Eseinan ta sparmentu a korto plaso. Sparmentu a medio plaso ta dura sinku aña. Mi ke kumpra un outo, mi ke rèk kas, mi ke pone balustrada na mi kurá, mi ke pone baksteen den kurá, mi ke fèrf kas, no fèrf kas, fèrf ta un a dos aña, ke men ta korto plaso, pero mi ke hasi un kos grandi. Yo mi ta spaar sinku aña p'e, esei nan ta yama medio plaso. Anto largo plaso ta kosnan mas grandi ainda. Mi ke eliminá un debe grandi, mi ke kumpra un kas, mi ke mi ke hasi un kos basta kon grandi. Anto einanan nan ta bisa tambe bo tin ku spaar a largo plaso, esei ta dura seis, laga nos pone shete a dies aña. Anto bo ta spar pa henter bo ta haña parti ku tin hende ora nan kabi spar di esai nan ta bisa e por ta mi por fia un tiki sen pa mi por kabi kompletá. Ke esei loke mi a bisa na kuminsamentu ta ku bo ta fia ménos ku ta posibel pa bo por eliminá e debe mas lihe ku ta posibel. Oke, awor nos ta ban den e promé punto, e promé manera kon pa bo spar bo sen teniendo e tres puntonan aki den nos mente. E promé manera pa spar bo sen ta. Usa bo rekursonan mas efisiente. Ki mi ke bisa ku esaki? Ta mas konsiente den uso di awa i koriente. Hopi hende no ta kere. Dis bo usa awa ku koriente na un manera efisiente, bo ta sinti e fin di luna ku ba spar algu. Por ehèmpel, ora bo ta laba kos, yena dos baki ku awa. Un di laba, un di hawa. Pasobra tin bia mi ta mira hendenan ta. Laba sin di kento nan ta habri kranchi awa laga e awa keda kore anto nan ta keda hawe tayónan, hawe bekernan, hawe kucharanan, hawe henter e panchi ku tur kos anto mientras tanto e awa ta keda kore. Ta sèn ta kore. Sèn ta kore. Sèn ta kore bai pero e simpel hecho ku bo yena dos baki ku awa laba tur bo kosnan e ta yuda. Tin hende tambe mi ta mira ku ora nan ta skeiru djente nan ta laga e kranchi awa keda kore segun ku nan ta skeiru nan djente. E kos ei tambe ta hala hopi awa. Usa e tiki awa ei of bo kue bo cup, skeiru bo djente asina aki, usa bo cup asina yena e jap, sera e bek, spula boka asina bo kosnan, master. Tin hende tambe mi ta mira ora di pa ku awa, Nan ta habri, ora nan tin baña, nan ta habri e kranchi awa, laga e koe keda kore, kore. Nan ta bisa abo, no, e awa ta muchu friu, e tin ku yega na un temperatura. Mientras tanto, doshen florin e awa bai kaba. Anto ora bo kòrta den eseinan, gewoon bo ta mir'é fin di luna. E parti di koriente, ora bo ta den kamber, ku bo sali for e kamber, paga e lus. Exacto, paga tur kos ku bo Sí, paga. Si tur tin kos ku bo fans, paga. la Sí, airco, fan, airco, tur paga kos nan i nan. paga nan. Exactamente. No ke no laga nan keda draai, bo ta bisa ta un kos simpel, bo ta mira ai un lus ta inosente pero e ta hala. Exacto. E lus ta hala. Mi ta kòrda temporada mi ta chikitu, mi tata semper ta bisa mi, Faider ora bo sali for di den kamber no, paga televishon, paga radio, paga lus, paga fan, paga tur kos. Anto mi ta sinta den kas wak televishon tambe. E di dia bo bira grandi no, ku bo tin bo kas bo ta sa. Wèl, ora mi a kasa drenta mi kas no, mira aki, asta e lus chikitu ku e televishon ta manda ei, asta esei mi ta paga. Ke mi a saka e televishon for di koriente pasobra hopi bia e radio ku ta manda e lus kòrá chikitu ei, e e e e televishon ku ta manda e lus chikitu ei. Bo sa e e kosnan di wifi nan ku bo tin, nan ta leuk e nalas ku ta manda lus chikitu bo bisa bo ku nan ta riba standby. Bo tin ku paga nan pasobra nan ta hinka bo den e sfer di Pasku ku Aña Nobo promé ku ora. Awel si. E ta bèrdat, bo sa. Anto bo ta sintié filona tambe. E ta Anto den bèrdat. e simpel hecho ku bo ta mas konsiente den uso di awa ku koriente, bo ta mira, bo ta mir'é na bo na bo facturanan cu bo ta paga fin di luna y nan bo ta spaar sigur un 25 a 50 florin. Den usa bo recursonan mas eficiente, esaki tambe ta un ehempel, door cu nos ta crioyo ma cu ehempelnan curazoleño. No, e ta bon bon. Plania bo ruta di auto y no core tur ora cu airco. Si bo ta biba na Westpunt no, bo tin cu bay haci bo cabey te na Fuik, bo tin cu plania bo ruta. No bisa, e mi ta sali fi Westpunt core bay Fuik, haci mi cabey. Kore bin kas bek, ata mi mester a kumpra dos pan na supermerkado. Awor mi ta sali fo'i Westpunt atrobe bai te supermerkado kumpra dos pan, bin kas bek, ata mi mester a kohe gasolina. Bo sa? Tur e kosnan ei, pero si, rutanan innesesario, pero si bo plania bo ruta, bo ta bisa, ah no, mi tin ku bai hasi kabei, mi tin ku pasa supermerkado, mi tin ku kohe gasolin, mi tin ku hasi tòno, mi tin ku hasi bol. Bo plania bo ruta, bo ta sintié ku bo no ta paga shen florin pa siman, bo ta paga shete i sinku florin pa siman na gasolin. Airco tambe, no ta tur ora nos tin ku kore ku airco. Meinta trempano bo sali, bo no mester di kore ku airco paso e e wer ta friu. Mèrdia si, dal bo airco bòm e mes. Pa e solo ku e solo krioyo ku nos tin na Kòrsou aki. Anto anochi no kore ku airco paso tambe e hairu ta friu. Anto asina bo ta spar sèn. Kòrda bon, tur e metanan aki ta pa bo spar bo sèn pa bo logra bo meta a korto plaso, medio plaso òf largo plaso. Mane metanan di largo plaso esei mi a lubida di bisa awor ei ta mane por ehèmpel tin hende ta spar pa nan penshun. Ta un fondo di emergencia esey ta, ke men esey ta un meta ku bo ta spar kuné a largo plaso. Ke men bo mester mester tin bo penshun bon definí, paso manera kosnan ta bira awor aki ta pèrèn pèn pèn. No, esey ta e e e promé punto ke men usa bo rekursonan mas efisiente. Anto ora bo ta sintié mesora ku bo por spar un sinkuenta florin, un bintisinku florin, un shen florin, bo ta sintié mesora mesora. Ta un manera simpel, pero e tin su efecto. Bon, e ta, si. Mi ta kere lo ta bon tambe ku bo por duna un konseho riba kon hende por spar ora ku bo tin outo, bo tin un outo, anto bo tin mas miembro di famia ku tin kada un tin diferente kaminda nan. Nan tin ku bai, tin ku usa outo. Ora pa e parti bai bin bai bin, ki bo kon bo por konsehá hendenan aki? Wak, e parti ei tambe mi ta bolbe bai bek riba e mesun punto, bo tin ku plania e ruta. Si mi dis ku un ehèmpel, tur yu ta bai skol, tur yu ta bai skol, tin ku bai esun na krèsh, tin ku bai esun na basisschool, tin ku bai esun na vsbo, tin ku bai esun na una etsetera, plania e ruta gewoon pa kore. Si pa kore bana na skol ora di buska mesun kos. Anto tin esnan ku ta un tiki madurá ku por kue bus tambe. Ke men ku tambe ta skapa bo sèn di gasolin. Tambe tin e parti di kanamentu. So ami malanta ta kana. Te esei bèrdat. Kana Sí. ke men tin hende Yo ku no mi ta kusiña mira. kana. Sí, nan tin siña kana. Anto tin tin hende ku mi ta mira ku e toko ta keda 50 meter for di kas, nan ta drenta outo bai bin gewoon. Ke men si bo kana e 50 meter ei, bo baha 2 kilo na ei, bo sa, bo ta sinti e dushi solo di Kòrsou tambe. Exacto. Men di, e nana bo ta sparse i e ta bon pa bo E ta salú beneficio. tambe. Anto mi ta kere tambe un parti bon ta bijvoorbeeld di ora bo ta bawende pa bo bai bek kas, pasobra esun ta bai mas laat. Pero kisas mion tur hende sali huntu, mion bo yega por ta si ta mei ora mas tempran òf ta 45 ora mas tempran, 45 minuut. Un minuut ke mas tempran, bo ta baha, anto rei e otronan ta sigui, anto rei un 50, ma bai sei, despues mi bai te kas bek, pasobra abo ke men di bo ta kuminsá aki 45 minuut. Bo ta bai trankil. Para warda. Warda. Agora, bom, nos ta hasi no pa resto di nos bida, pero nos ta hasi pasobra nos tin un meta komo famia den nos mente. Pasobra nos ke kumpra un flat screen. Ke men e 10 lunanan aki nos ta ban hasi e parti E aki ehersisio asina ei. aki, si, pasobra nos ke kumpra un flat screen pa famia. Ke men un televishon grandi ku ta tapa henter e muraya, ku nos no tin mester verf muraya mas. Prima. No? Esei ta promé, esei ta promé punto ke men usa bo rekursonan mas efisiente ku ta posibel. E di dos punto ta determiná un luna òf un aña pober. Mi ta rekomendá esnan ku ta kasá 1 a 2 luna pober ta oké. Esnan ku ta kasá. Pero esnan ku ta soltero òf esnan ku ta bezig ta namorá pa yega na nan meta, etc. Mi ta rekomendá nan un aña pober ta hopi bon. Ke mi ke bisa ku un luna pober òf un aña pober? Den e luna aki, nos no ta kome afó. Nos no ta bai kome afó. Mi tabata sinta kalkulá un dia ku mi kasá, dia nos a sali McDonald's. Nos a kumpra Big Mac. No ta propaganda pa McDonald's nada, komo pa mi ilustrá algu. Nos a bai a McDonald's, nos a kumpra nos Big Mac, nan a kobra nos 27,50. Imaginá bo nos dal e McDonald's ei henter siman. Mi kont'é gewoon 7 dia. Mi a disidí dal nos dal McDonald's 7 dia largu. E kos ta sali nos pa e siman ei 192 florin ku 50 sen. Laga nos male bedrag ei ku 4. Nos bisa nos ke koi bon bida, nos ta bai McDonald's tur dia. Bo tin 770 florin na McDonald's so. Den un luna. Anto esei ta sin la nos bisa e desayuno, e kuminda di anochi. Ei. Kaminda ku esei, bo ta bai kumpra kos ku bo ta drenta un supermarket, bo ta kome bo tur bo kuminda, ja? Juist. Anto te sobra sen Te di sobra henter sen. siman. Yes. Anto, hopi di nos no ta mira e lekage chikitu, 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 chikitu na ei. E lekage nan chikitu aki di kome riba kaya, kumpra un florin mangel, kumpra un pastechi, un popito, un limonada, un juice. Whatever ku ta e kos chikitu chikitu na ei, si bo sinta kalkulá, bo ta mira ku ta bedrag na masha grandi mes, e kos nan ei ta sera. Un bals inosente por sali bo 75 florin gewoon pa luna. Mi gusta Bueno, di biba pober. Sí. Anto, agora bom, bo ta kohiendo e kos inosente, un bals, un mangel. Bo no ta ni pensa riba e drinks, Laga mi e un explicar. momento. Laga mi explicar. E ta hopi importante. Paso e ta manda mi na trabou. Ora ku nos ta na trabou, ora mi papia di ami su, ta makina otro pero mi papia di ami su eksperensia. Ora bo ta na trabou, bo ta kumpra kos kome, bo kaminda, no modo di bisa, bo sa ku bo tin ku bai kas, tin kuminda, pero tin ora bo ta bira bo ta kumpra kos kome. Ta drenta hende nan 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 ta bende sierto kosnan, no ta tur bia bo ta kooperá, pero kisas modo di bisa. Kada un kos ku bini nan ta bende tèrt bo a kumpra tèrt. Ta bende kiko bo sa bo no ta ripar'é. Nan ta bisa bo ta bai tin barbecue ke bo a kumpra. Al final no en bèrdat lokual ku Fairo ta bisa ora bo bai wak vooral esnan ku ta bisa bo ah nos ta bai tin tal kos ora bo tin ku saka e sèn ora bo bai konta bo sa kiko bo ke bisa mi m'a kumpra barbecue di mes m'a bisa nan ta ok mi ke pero m'a tuma M'a bisa nan mi ta ke tres pasobra nos na kas ta tantu hende, dus m'a tuma tres. Ma kiko mi serio? Pero hopi bia bo no ta para ketu. Bo no ta para ketu. Bo no ta para e bo ta anto banda di esei sin konta e otro cosa ku normal manera Fayo ta bisa spar sèn den e parti ei ke mende ku bo bira bo bira bai a Burger King kumpra un kos. Bo bira bo a pone sèn ey bo pone sèn bo kumpra tal kos bèrdat Faitro e kos ei ta bèrdat ami mes tin ku bai praktik'é ma mi gusta masha kuné. Sí, anto e parti ei ora bo tin e sèn ei ku bo haña e sèn èkstra ku bo determiná bo luna pober òf bo aña pober e sèn ei spar e hink'é den bo meta di Corto plazo, medio plazo of largo plazo. Esei wak e semper ora di sparmento of nos ta papia di sparmento loke mester keda den bo mente ta mi ta spariendo ku Pa un kos. pa un meta. Pa un meta, si. Mi ta spar pa mi muri laga hende keda ku mi sen bai spat mi sen djaya banda. No, mi mes ke spat mi sen. Ta p'esei mi ta spar e. No? E di dos kos ku nos tin ku tene kuenta kuné na e parti di determiná un luna pober of un aña pober ta kushiná tur dia na bo kas. Kushiná na kas wak. Ora mi a bai restaurant ku mi kasá, nos tabata tin un restaurant preferí ku nos tabata bai. E kos ei tabata sali nos, ora nos sali un anochi bai kome 66 florin. Ki men bo tin e fruit punchnan ku bo tin ku dal, bo tin e piña colada ku bo ta dal, bo kuminda ku bo ta haña, etcetera. Tur e kosnan ei ora bo konta nan e ta sali bo 66 florin pa mi kuné. Anto ora nos a bai cas, mi di mami, abo por traha fruit punch, bo por traha piña colada, mi ta bon koki. Ban dale koki na kawa cuanto ta sali. E cos ya sali nos 25 florin. Exactamente. E men si nos haci un cena romantico na cas, ta mas beneficioso cu nos sali bai afo. Di mes mi ta bisa cu bo no ta sali bai afo nunca mas, bo tin cu haci algo Romántico leuk tambe, pero sí, pero pa cu e meta cu nos tin pa e luna aki, nos ta come na cas. Nos ta haci tur nos cosnan, nos ta trae na cas. Paso si no, nos no ta yega na loke nos ke. Anto ta cosnan cu bo tin cu determina for di trempan. Ke men si december mi ke cumpra un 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 flat screen laga nos pone, fe januari mi tin cu cuminsa. Pone e sèn un banda, mi tin ku hasi mi kalkulashonnan kuantu sèn p'e flat screen aki ku tur eseinan. Mi tin ku hasi mi huiswerk manera nan ta bisa, spar mi sèn pa mi por kumpr'é desèmber. Pero e punto di kushiná na kas ei ta e hopi interesante pa motibu ku ora abo kushiná bo sa ki bai hinka tambe den bo wea. Hopi bia bo ta kumpra kos riba kaya. Bo no sa ki sorti zeta ta wòrdu usá. Pa mi konta un eksperensha masha simpel, mi ta purba evitá mas tantu di kumpra kos riba kaya. Pero tin momentu, manera Cliff a bisa hoy, bo ta na trabou, bo ta bira, bo ta kumpra un kos. Awor, oke, ta tin un bia mi a kumpra un simpel batata hasá ku bo ta pensa no tin nada malu den dje. Pa mi sali kumpra e batati, mi a saka dos pida afó manda boka, hib'é pa mi yu, pasobra mi yu ta tin un jòb ei, hib'é, bin mi trabou bèk kuminsá traha. Promé ku mi ke kuminsá traha, mi yu ta yama mi, Mama, mi no ta sinti mi bon. Mi di, Si, bo sa ta suak tambe, un tiki trabou, ya kaba bo ta sinti bon. Mama bin buska mi. Ok. M'a sali m'a bai busk'é. Ne, mi tin buska bo, pero mi tin ku pasa tank. Ok. Anto mi tin ku pasa laba outo tambe. El a kai drumi tras nan. Mi di, bo mester e saku? M'a dun'é e saku. M'a pone e saki nan. E di ku mi, no mama. Nos a sigui kore, m'a laba outo, despues m'a bai tank. Ora m'a yega luga e tank. Abo bira malo. Mi no tabata por a para mes riba mi pia. Kendi. Ku hopi doló m'a kaba di hasi esei, kuminsá kore un pia un pia, pasobra si bo bira mas malu bo no sa ki por pasa, un pia un pia pa mi yega kas. Wèl, m'a bira un malu ku lo bo no kere e sako ku m'a pone e banda na mi mes mester a huz'el. Den un rotonda ata mi ku sako. E yu ta mama para un banda, mama para un banda. Ke men di un simpel batata hasá. Ma bira malu malu te su siguiente dia. Ke men di asina bo ta bo ta kuminsá bira mas konsiente tambe huntu ku e sèn ku bo ta spar ei bo ta sòru pa bo salú tambe. So bo salú ta den bo man. Bo man. Asina mes, ke men ta importante pa nos kushiná na kas pasobra bo ta spara hopi sèn tambe. Mi ta para un bia un señora ku temporada mi tabata laba outo p'e. Mi a konos'é gewoon na trabou, anto maya duele dje. Ta tin un outo bo sa kon chikitu, un zaga pasa riba e tapi mashin. Bo sa maya duele dje. Mi di, señora bo sa mi hòbi ta laba outo, laga mi bin bo kas mi ta laba outo pa bo. Mi di, señora bo sa mi ta sinti di bon kurason mi ta hasi koe gratis mes. Ora ma ora el a app mi manda mi location el a manda mi Yantil. Mi di Yantil? Mi fala como ta bon. Mi di por ta e ta na cas di su amiga e ke mi bai nan ben e berguensa. Bon, prende mi auto kore bai Yantil yega dilanti un cas masha masha grandi mes. Ora mi a yega cerca e señora como ke el a bin afo el a abri su porta e di Faidro ta kinan mi ta biba esaki ta tur mi cachonan nan no ta morde drenta esaki ta mi casa esaki ta mi yunan cu kico mira aki presenta mi henter su casa e rondleiding na su cas zwembad patras di cas cu cu nan mi di wow mi di señora con bin señora yega na tur tur e cosnan aki e di Faidro nos no ta cumpra cuminda riba caya. Nos ta kumpra e kosnan, e ingrediente. Si ta pizza e yunan ke kome, nos ta kumpra ingredientenan, nos ta bin kas, subi riba YouTube wak kon ta traha pizza, hinka den fòrnu, nos tin pizza henter siman. Anto ami ku bo, ku ta pretendé di ta multimionario, ke bai Pizza Hut tur dia. No, ke anto ta kosnan chikitu asina ku hende multimionario ta hasi i praktika. Anto nos ku no ta multimionario, nos ta horka nos kurpa ku nan. Nos ta hasi otro hende riku. Sí, nos ta hasi otro hende Pero no riku. ku nos, p'esei no ta bisa si ku nos no mag di hasi nos mes No. un treat sí. Sí, no, kòrda bon, semper e meta den nos mente ta pa ku sparmentu ta, mi ta bezig ta spar ku un meta, sea korto, medio òf largo plaso. Ok, anto Mi einan tin mi nos tin meta. ku mantené nos mes, Juist. nos mester determiná pa por mantené nos mes den e Kuadro di nos meta. Yes. Esei ta hopi hopi importante. Den e parti di di punto dos aki determiná un luna òf un aña pober, nos tin ku kòrda tambe ku no ta kumpra paña nobo e luna aki òf e aña aki. Nos lo kombiná paña. Manera mi kasá ta master den e kos. El a manda mi un un site kaminda bo por kombiná tur bo flusnan. Ke men si bo tin sinku flus, e sinku kolónan i bo por kombiná nan ku otro. E bia ku bo ta bisti kason shinishi anto bo bachi ta blou skur. Despues bo ta bòlte. Bo bachi ta shinishi, bo kason ta blou skur. Despues bo ta hasié kòrá ku krèm. Bo ta bòlte, bo ta kombiná nan. Anto asina lo manda mi e manera ku bo por kombiná bo pañanan ku bo no tin mester di. Yes. Ku bo no tin mester di saka sèn kumpra paña nobo. Tin hende ta mira bo, ey nan ta gusta bo dress. Hòmber fai tropa gusta bo dress. Pero nan no sa ku ta riba un combination fried rice mi ta. No, ke men den e luna pober ey òf e aña pober ey determiná ku nos no ta kumpra paña. Anto e sèn di kumpra paña ey nos ta spare pa ku nos meta. Anto bo ta yega na tur bo kosnan sin doló di kabes, sin tin ku bai fia sèn. Esei ta e. E di dos punto. E di tres punto, un manera, si tin ku tuma break un kos, si tin ku korta mi hasi mi pregunta anytime. Ok, e di tres manera pa spar sèn ta gasta ku interes. Wow, gasta ku interes. No tin nada di spar einan. Esei ta derecho di autor, ta mi mes inventá e parti ei. E ta bon, e ta bon. Gasta ku interes. Kiko mi ke bisa ku gasta ku interes? Kumpra kos den baratio. Ora tin baratio, kumpra kos e ora ei. Pasobra e shimis òf e flus ku nan ke bende bo doshen florin na desèmber, na yanüari. E ta 75 florin. E ta 100 florin. Ba spaar bo 150 florin. Ta p'esei nan ta bisa, of ta p'esei mi a usa e e frase ku ta bisa gasta ku interes. Ke men mi ta kumpra tur mi kosnan den baratio. Si abo a kumpra e sapato ei pa 100 florin, den baratio maña pa 25 florin. Pasobra e e hende ku ta kumpra e sapatonan ei, e ta kumpr'é na stock. Anto e ta hañ'é hopi mas barata. Anto esei nos tin ku tene kuenta kuné. Si. Manera tin ora nos no tin tempu pa kana wak, pero esei tambe ta un kos hopi bon ku bo por hasi, pasobra mi mes a, ya, skol tin kuminsá, trabou tin kuminsá, mi ta kere un tas. Anto, mi a drenta un lugá, no tin tempu. Pero danki Dios hopi bia bo ta bai bo so. Bo ta bai ku hende ku tambe por konsehá bo. Anto, mi a gusta e tas. Kiko a stroba mi di kumpra e? Tin manera un tiki stòf nan di ya el a para, kesei nan. Oye, masha leuk. Pero e tabata shen 35. Mi di ku nan ku e stòf ei, kuantu boso ta lag'é? Mi di ku mi 110. Mi ta ku mi yunan. Nan ta, No mama, nos un gust'é. Ok, ta karu tambe. Nos a lag'ele, despues pa kumpra un un otro un kaminda un tiki mas ekonómiko. No ora ku mi bai den kaya, mi ta mira e mesun tas di shen 35 pa 65 florin. Wow! Anto i nan bo ta bira konsiente pa pa bisa bo sa pensa dos bia prome bo bira saka e sèn pasobra ke sèn lo bo por a kuma dos tas. Ya ta men di ègt bo tin ku kana un tiki wak bon prome bo gewoon saka sèn asina. Yes, yes. Esei ta esei ta hopi importante. Mi ta kòrda un eksperensia temporada mi tabata chikitu mi sa por ta esnan ku tin mi edat nan nan ta kòrd'é. Tabata tin e jeans na moda di Energy ku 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 Chepe ku konaki e jeansnan ku ta na moda nan e tempu ei. Anto mi ta yora rabia ku mi tata mi ta bisa mi tata dikon bo kumpra jeansnan ei pa mi? Anto mi tata ta bisa mi wak Faidro tin hende ku ta baha karga no. Nan ta bisa mi ku e jeans ei ta kosta dos florin. Anto e jeans ei ta bebop e ta. Mi tata ta bisa mi bebop. Anto kiko nan ta hasi ta ora nan e jeans ei pa dos florin nan ta benta e emblema di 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 Chippy, Energy ku konaki riba e jeans ei anto bendebe shen florin. Kaminda e ta kumpra e mesun jeans ei pa mi pa dos florin mesun jeans solamente esun tin e e e Chippy riba dje e marka riba dje anto e otro no tin nada riba dje pero ta mesun jeans anto einan ta bisa mi Kumpra bo kosnan den baratio paso esun e komersiante ku ta bende bo e e jeans ei ta traha masha masha hopi sèn mes. Era bèrdat, esei tambe ta un eksperensia ku mi tin. Mi ta kòrda ora ku mi tabata den mi edatnan tiner, anto koyendo djòp keseinan. Anto mi ta kòrda kaminda mi tabata traha, tabata un luga eksklusivo, pañanan nèchi keseinan. Pero kiko ta pasa ora ku e kabin. Anto m'a bini para un bia ora ku mi tambe a yuda habriká pasobra esei no tabata e kos ku ami tabata hasi, ku mi bai yuda habriká, m'a mira ku riba e kaha tabata tin pone 12 dòler. 12 dòler. Anto nan tabata bende Kada un piesa nan ta tambe tabata a marka di jeans di marka kada un di e jeansnan ei ku nan tabata bende tabata 75 florin kual e tempu ei 75 florin ta hopi karu pero e kaka mester ora bo kumpra un jeans bo a paga pa e kaha pa e kaha kompleto anto kiko ta pasa. Despues di ora fin aña bolto, anto lo nos bisa tur locual cu no a bende, e ora ey bo ta mira e mes un jeans ey cu tabata pone pa 75, e ora nan ta saca nan pone nan pafo mane Fairo bisa bo ta con 15, 15 florin. Ya, ke men di tur hende a cumpra. saka bòshi bòshi plaka, despues ora si ta dos piesa sobra, un piesa sobra, bo ta haña ora e prijs ta bira te abou Plat ya. plat, si, si. Si, ta hopi importante pa nos kumpra den baratio, pero bo e no ta kita nada for di bo. E no ta kita nada for di bo, bo ta keda mes suende ku nan. Bo tin wak kiko ta meta di. Mi sparmento, yes. No, ki ta meta di e e paña ku bo ta bai kumpra? E prijs, pasobra nos no ta wak anto mira ku e esaki ta shen, esei ta 25 florin. Si, si. E meta ta pa bo ta kubrí, ok, bo ta ziet er leuk uit kesina, pero. Mode. Moda, nos no. Mode. Si. Tur hende ke ta den trend. Tur hende ke ta den trend. Si abo tin ku Esei bai ta wak. pone ku Si bo por ta bo bo sa ku yega, ta. bo yega un tiki laat den trend tampoco ta malo, No ma ta yega malo. si. Si. Un kos mas ku bo tin ku hasi ora ta gasta ku interes, hasi uso di karchinan ku ta ku ta na bo punto. Mi no ke hasi propaganda pa niun karchi awor aki, No. pero solamente mi ke bisa tin karchinan ku ta na bo punto. Mi ta kòrda un bia mi kasá mester di mi a sali kas ku mi bankpasha, osea ta tin ku kumpra par di kos ke esena, anto mi a yega na un lugá mi ta kere kumpra un slòf di shen sinkuenta florin. E slòf ei ta master, e slòf ei mi ta bòltu beton den dje, laba outo, chapi kurá, bai laman, hasi tur kos ku e slòf aki e no ta kibra. Ta te ora mi disidí di kambi'é mi ta mi ta kambi'é gewoon pasobra e no ta kibra. Anto ora mi a yega den e lugá ku mi a pasa e slòf, mi a gusta e slòf, ke esei nan, mi a yega na bali pa mi kumpra e slòf, bòshi style saka mi pòtmòni, mi bai saka mi bankpasha pa mi swipe asina aki, mi tin mi bankpasha. E mucha muhé di ku mi, Yònkuman bo tin tal i tal karchi? Mi di kuné, sí. E di, Bo por fiam un rato la mi wak ku bo tin e kantidat di punto. Pero e mas si ta kap dun'é el hasi shap swipe e di yon ku manda hopi punto bo tin. Ke me ora bo ta kumpra hasi uso di bo karchinan. So bo bai kue gasolin saka bo karchi tuma bo puntonan. Bo bai na kualke lugá hardwarenan ku ta usa e karchinan ei saka bo karchi tuma bo puntonan. Ke men gasta ku interes. Mi ta kòrda un bia mi a bai un dje lugánan, mi a bai kumpra kuminda di kachó. Ami sa kumpra kuminda di kachó shete i sinku florin, mas karu ku mi a yega kumpra kuminda di kachó. Dan mi a bai un lugá, mi a mira kuminda di kachó a bira shen florin. Mi di ta kiko esaki? Shen florin, bai un otro lugá, shen florin. Mi di no, no, e kua kumpra ta bon. Mi ta kòrda mi ta bon ku un amiga di mi ku ta traha na un distribuidor, ma bèl'e kontra e kua distribuidor ta bende kuminda di kachó e marka aki spesífikamente. Pasobra mi kachónan ta kome tur marka pasobra nan ta nan ta dispidié. Esunnan bo sa kon e markanan ferfelu. E di ku mi ta tal lugá, mi di kuné serio bo ta ta bai? Di si. Anto e rekomendá mi bai un distribuidor ku ta bende kuminda di kachó, ma e kuminda di kachó ei pa ochenta florin. Bo ta komprondé. Pa ochenta florin, ke mi mas par binti florin nan kaba. Anto, ora mi a bel e lugá e di ku mi no, bo tin ku kumpra dos, mínimo, pasobra nan no ta bende unu unu, nan ta bende dos pasobra ta distribuidornan ta. Oke, ora mi a kumpra dos pa shen sesenta florin. Kiko mi a hasi? Mi suegra ta tin mester di un, ma Bis'é nobenta florin. Amo compr'é ochenta, ma bend'é. Exacto. Bende cu interes. Bende cu interes. Ma como de asina tambe bo por lanta un E tamba negoshi sali chikito. ganá, hè? Sí, e tamba Paso sali si e bai. ganá. Sí, si yo le mester a paga shen. Shen, sí. Ma como de anto asina bo ta lanta, asina bo por lanta bo negoshi tambe. Bisa bo sa, ah, mi ta wak dies hende cu mester e cuminda cachó. Bo ta traha gewoon, bo ta traha un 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 dos shen florin. Un shen florin gewoon parti cu mini cachó. Ja, bo ta den bo gasolin tambe, den bo esfuerso. Ke men, e ora nos yega na prome punto, bo tin cu usa bo recursonan eficiente. Bo ta bisa nan, ok, mi ta pasa di A, B, C, D, E, parte cuminda. Si bo no ta na cas, sorry, bo tin cu A, bo tin cu bin tume cerca mi. Bon, ke men cumpra cos cerca distribuidornan tambe, ke men bo ta haña nan hopi mas barato. Bon, esey ta e di tres punto. Ban pa e di kuater punto, manera kon bo por spar. Invertí bo sen. Ami ta bisa semper drenta un seguro. No ta hasi propaganda pa un seguro, pero nan ta nan ta yuda bo si. Seguro di outo, seguro di kandela, seguro di bida, seguro di morto, seguro di malesa, whatever seguro nan ta yuda bo. Paso imaginá bo bo sali afó dal bo outo total loss, anto abo tin falta. E e tegenpartij tambe su outo ta total loss. Unda bo ta bai saka tur e sèn ei? Anto si bo tin un seguro ku bo ta pagando un fee chikitu, laga nos bisa 600 florin kada 3 luna òf 1000 florin, 2000 florin pa aña, dependé ki areglo bo tin ku seguro, e ta yuda bo. Bo ta bisa e, e pero ya, seguro nan ta traha hopi sèn riba nos kabes, pero e ta e ta un backup abo si. E ta yuda bo. Ke men semper mi ta bisa tur hende, niun kompania no ta lanta paña pèrdida. Exactamente. Ke men e seguro ei ta lanta ku tur su challengenan, ku tur su kosnan ei, pero e ta na bo benefisio si. Sí, anto esei ta e lokual ku en bèrdat bo tin ku wak ki benefisio tin den dje pa ami. Seguro i kandela ta un ku a yuda mi masha hopi mes. Ke men si bo kas kima, bo a sali pa deskuido, laga stof sendé. Bo a biña bo kas plat. E seguro ta na bo bo kas gewoon. Depende ki areglo bo drenta kuné. Semper mi ta bisa lesa bo polisa bon, lesa bo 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 stuk goed, pasobra tin e e liña chiki chiki nan ku bo tin ku lesa bon pa bo sa kiko bo ta hinkando bo kurpa den. Bira sosio ku ku kualke instansia. No wak Kòrsou so pa bo bira sosio ku un instansia, wak kompanianan afó tambe. Pasobra e e lugá na Kòrsou aki kaminda mi ta bai bira sosio kuné pa mea dividendo etsetera. E tambe ta sosio ku un lugá. Kua lugá e mes ta sosio kuné? Mester ta un kompania grandi, hopi mas grandi kuné pafó di Kòrsou ku ta para su tras. Anto ta kosnan ku ku bo tin ku habri wowo wak ke men bira sosio ku un instansia. Esei ta maneranan pa invertí bo sèn. Spera oyentenan ta skuchando hopi bon. Pasobra mi ta kere Faidro ta dunando nos par di tips sumamente interesante. Yes, yes. No ta tur dia bo ta tende esakinan den kaya, pero bo a tende hasi bon uso di dje. Pasobra si bo tende sin hasi uso di dje, e ta keda na un bon informashon. Bo no ta benefisiá di informashon aki nunka. Anto spar sèn na banko pa bo haña interes. Mi ta kòrda den Beibel nan ta bisa di un parábola kaminda un di e tradónan ta tin asina tantu miedu di e shon ku el a koba e buraku hinka su sèn bai tera. Anto e shon a bin asina rabiá a bis'é, Si bo lo a kue mi sèn pon'é na banko lo mañ'é ku interes. Wak, e tempu di mi ke bisa kouchi boulo ku bo ta spar bo sèn hink'é den un lesu, hink'é den un slopi. Boy bo ku sinchi of bo ta lanta un mosaico koba un buraco pone esei den tapa e mosaico wak e tempo ya bai fin moda pone bo sena na banco wak kua banco ta duna mas interes wak background dje banco wak kua seguro e banco tin pa banco no klap sero bo ta perde bo sen to pone bo sena na un banco pa bo por haya bo interes pa abou ke ta mi ta bisa semper mehor algo sin nada. Anto esei hopi hende no ta para ketu. Anto e palabra miño algu sin nada tei nan hende tin ku para ketu. Si bo no hasi nada, bo no tin nada. Anto rei, ya, biniendo bek, mi ta dis bula bai, bula bek sali afó. Biniendo bek, por ehèmpel, riba lokual bo a bisa di seguro. Bo ta bisa, ah, seguro ta tuma mi sèn. Pero kiko awor ku si un kos pasa ku bo awe? Anto bo ta sero, anto ban wak kon ta hasi awo finansieramente pa sigui padilanti. Ke men di en bèrdat nos tin ku hopi bia nos ta mira e kos dis bisa un kos, pero nos no ta mira ki interes i benefisionan e tin ora ku algu tuma luga anto e ta spar nos hopi na Dolor di sèn. kabes, si. E ta spar nos hopi na sèn plus dolor di kabes. Mi ta kòrda dia mi tancha fayesé. Wak, danki, mi ke bisa danki na seguro, pero pa bo dera Tabata un bon hende, ke tabata tin e sí, seguro. pa bo dera un hende awor aki laga nos bisa dignamente of bo sa bo ke hasi algo bo sa kon pa ègt pa e hende, bo tin ku pensa minimo 15.000 florin gewoon. Letterlijk, asina. Paso e kas so ta 7.000 florin. E kak hende ta bai druma den. So ta 7.000 florin. Ke men ta kosnan ku bo tin ku Tene kuenta ku ne pasobra no tin kamin di kue. Mane e kosnan ta birando awor aki, tur hende ta pertá. Pero nos tin ku bira kreativo i nos tin ku usa nos sèn efisiente. Un punto di seguro ku tin mi preokupá awor aki, normal pa bo kumpra number di outo, ya, fin aña bo seguro mester ta pagá, ya. Bo keuringskaart tambe mester ta oké. Anto awor aki na notisia bo ta tende ku nan ke pone ku, ya. Segun e meneer ka papia ta bisa ku esei no ta pakje van gobièrnu ke men di mester laga tur hende kumpra nan number di outo numa anto seguro wak kon e ta hasi. Pero e no ta seguro wak kon e ta hasi. E doló ta bin bèk pa e pueblo. Paso bo ta bai haña bo ku e tendensia ku tur hende ta bai kore awor aki mes nan ta kore sin seguro. Bo ta haña bo ku tur hende ta bai kore sin seguro. Awor aki tin un tendensia nan ta dal bo, loke ku bo ta hasi kore saka potrèt so nan ta sigui bai laga bo. Si, so nan no tin seguro. Ya, ke men di mi ta kere ku ta hopi importante pa nos para pensa bon pa bienestar di órden den un pais ku pa no bai kambia lei gewoon pa loko. Pasobra ku fe ora bo bai bisa ok no tin mester di paga seguro, hendenan ku no ta paga seguro nan no ta bai kumpra number di outo tampoko. Bo ta bai haña bo ku un pueblo ku gewoon e no ta bai obedesé pa loko, tur kos ta bai pa loko. Bo ta kere edukashon di nos pueblo ta hopi importante. Mi ta kere Christine, esei lo bai bira un bon tópiko. Ya nos no ta desviá for di esaki, pero e ta bai bira un bon tópiko pa e siguiente bia. Nos ta papia di seguro. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Ta hopi importante. Ta un bon punto. Laga mi sa ki dia e tema ta pa mi sinta prem. Masha bon. Mi skucha. Ok, e di sinku manera kon pa bo spar bo sèn ta hisa bo entrada tambe. Hopi bia e shen florin ku bo ta gana pa luna ei, bo no por hasi nada nada kuné. Bo no por kòrta, bo no por hasi nada, ni maske bo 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 disidí di usa awa ménos, paga airco na, bo no por hasi nada pasobra e kos ta keda tight. Bo tin ku traha overtime e ora ei. Ke me hisa bo entrada traha overtime dos ora pa siman, tres ora pa siman, no traha hopi overtime pasobra bo mester tin tempu pa bo famia. Esei mi ta stress riba dje hopi. Si bo tin bo esposa ku bo yunan of esposo ku bo yunan, tuma tempu pa famia. Wak e kos di mas dushi mi ta kere of un dje kos ta mas dushi ta famia. Wak ta e tempu ku bo ta pasa ku bo famia ta hopi importante. Ke men traha overtime ta ok pero no hasié dimas. Traha dos trabou. Esaki mi ta konsehá esnan ku ta soltero, soltera, traha dos trabou. Pero si bo ta kasá no bai traha dos trabou pasobra bo mester tempu pa bo famia. Òf si dado kaso bo ta kasá anto bo tin ku traha dos trabou, sòru pa e wikènt ta kargá pa tempu pa famia so. Ke men nada nada di trabou djasabra ora bo ka bisa sali misa òf djadumingu pa bo ku bo famia e ta. Sí, esei ta un kos hopi importante, no? Pasobra dado momento bo ta fria e kandela, bo ta paga kandela. Bo ta paga kandela, si tin yu, e yunan ta krese bai laga bo, ke mei di ta spanta, bo ta spanta. E e, òf ta ora algu tuma lugá, bo ta bisa bo. Ta yunan ku m'a kria? Sí. Ta yunan ku e televishon, e komunidat, e whatsapp, e amiganan ta nan a kri'é. Ki men bo ta spanta bisa te yu, te yu ku m'a kria ta unda el a sali ke koi. Pero nos no tabata tin e tempu e tal pasobra en bèrdat dado momento nos a hinka nos mes asina 100% den e e e oumento di entrada. Anto baha den calidad con nos mester dedica eigenlijk den e famia. Anto ta un punto berdad hopi bon ke men di banda di aumenta berdad entrada, famia mester ta parti di nos plan. Yes, yes. Manera por ta bo ta bisa ok nos a bai come na un restaurant ke e sèn ku bo a traha over pero por ta bo a keda sin traha e over ya. Anto boso ta hasi algu un piknik, bai den naturalesa, kome, ke bo ta hasi algu gezellig. Pero no ta tur bia bo mester tin tantu tantu sèn. pa bo bai e lugánan di mas karu ku tur eseinan, pero tòg bo ta dediká tempu na bo. Den naturalesa. Sí, ku ta bira un, i bo ta lanta bo yunan humilde tambe. Yes. Bo ta lanta nan ku balor. Exactamente. Sí, pasobra ora nan mira kon mama ku tata ta trapa yega na nan kosnan, kon nan ta pasa tempu ku nos, ku tur esei ke men nan ta haña un un apresio pa nan mayornan. Exacto. Ku e job chikitu, abo komo studiante, Sí. Aha. ku e job chikitu mi ta kòrda un un señora, temporada mi ta studia na UOC, un señora bin duna un charla. Enton mi ta kòrda mi a puntra e señora aki, mi hòbi, mi di kuné mi hòbi ta laba outo, chapi kurá, lesa buki, keseinan. Anto e di kuma asina aki bo tin ku laga bo hòbi paga bo. Anto un di mi hòbinan ku ta paga mi te dia djawe ta labamento di outo. Ken ta bisa mi, no, pero bo a kaba UOC, bo tin bo eigen bedrijf ku ainda bo ta laba outo. Wak, pa mi hòbi, mi ta gusta gewoon laba outo. Anto bo tin ku laga bo hòbi paga bo komo studiante, si bo ta hasi kabei, si bo ta pela, si bo ta laba outo, si bo ta limpia kurá, hasi algu ku bo ta gusta pa bo haña e èkstra sèn. Pasobra tin bia mi ta tende studiantenan ta bisa ku e e sèn di studi finansiero no ta yega. Abo tin ku hasi bo parti, bo tin ku traha un tiki extra pa bo por haña e sèn ku bo ke, pa bo kumpra e kès di shen i sinkuenta florin Exacto. ku bo ke. Ke men Bo ku e meta bo na a jòbnan korto chikitu plaso. chikitunan, si, ku ta ku ta yuda bo. Pero e asuntu di laga bo jòb paga bo ei, Bo hòbi. òf bo hòbi paga bo ku e jòb, e ta hopi bon pasobra e ta motivá bo tambe pa Kiko bo ke anto pa bo sigui studia? Ke men di bo ta gusta laba outo pero bo sa ku hey esaki no ta esun ku lo mi ke tra di meinta te atardi of risibiendo e ekis kandidat aki pero mi ta hasi mi best mi ta sigui studia esaki ta e profeshon ku mi a logra esaki ta e studio ku mi a logra anto Pero ta dor di cu e job aki a e ta motiva bo pa sigui trabay dilanti. Sí. E ta hopi bon pa hobennan por experiencia otro trabounan pa bo sa cu, hey, no ta henter mi bida mi ke bay keda haci esaki. Yes. Fe meinta te ora solo sali. Sí, sí. Anto e e job cu bo ta haci pasobra mi ta corda ta gewoon un par di hende mas acerca. Mi di cu nan sigui wak ora bon studiante mi ta, mi mester hende yuda mi, mi ta gusta laba auto, lami laba auto bo sa etcetera. Anto ora mi a caba scol cu mi a cuminsa traha, cu mi a bisa nan cu ey bo sa danki cu bo sa yuda mi, sostene mi cu tur e cosnan aki, labamento di auto. Danki. E señoranan a bisa mi, no, nos a custuma cu bo faidro, bo por sigui bini. Anto riba sa mi tin. Dor ku nan a yuda mi, mi ta yuda nan bek. Anto, asina ei, hòbi ta keda pagá bo. Hòbi ta keda algu dushi. E ta tene bo yòn tambe, ku ora mi sa lanta, bo sa kon abri porta, sera porta, bo ta keda un tiki diki tambe. Ke men, e ta, e e jòb chikitu ku bo ta kue tambe ta un manera kon pa bo hisa bo entrada, anto kon pa bo spar tambe yega na loke ku bo ke yega. Esei ta e sinku puntonan. Mi tin algun tip tambe, pero mi ta wak Sí, e nos ta tip los. interesá pa tende tip, sigur Sí, sigur. Nos esaki por ta un haña tip. mas ke ta un tres tips. Un par di tips, sí. Sí. Sí, eigenlijk ta un tip e ta Ok. ku promé ku bo kumpra algu e ta yuda bo bo spar tambe pa bo no saka semper loko. Ke men promé ku bo kumpra algu hasi bo mes kuater pregunta. E promé pregunta ku bo ta hasi bo mes ta, Mi mester dje koke realmente? Pasobra Ok. bo ta wak si e ta deseabel òf e ta nesesario. Si di promé pregunta ku bo tin ku hasi bo mes. E di dos pregunta ku bo tin ku hasi bo mes ta, Mi por biba sin e koki? Mi por sin dje? E di tres pregunta ku bo ta hasi ta, Mi tin sèn sufisiente i ta destiná pa e kos ku mi ke aki? Anto e di kuater pregunta, M'a kompará e preis aki ku tres otro lugá? Anto si bo kontestá e kuater preguntanan aki, bo sa si bo por saka bo sèn si òf no. Lami dis duna un ehèmpel, pan. Lami kumpra un lami duna un ehèmpel di pan. Mi ke kumpra un pan. Mi mester di dje realmente? Ke kontesta ta? Si. Si, mi mester di dje pan. Oke, mi por sin dje? Aktualmente no. No, mi no por sin dje, ke mi tin un si, un no. Mi tin sèn sufisiente i ta destiná p'e? Sí. Sí, ke men mi tin dos sí, un no. M'a kompará e preis aki ku tres otro lugá, pero mayoria lugá kasi tur e pan ta mesun kos. Ke men bo tin dos sí kaba, dal bai ku bo pan. Kumpra bo pan, disfrutá di bo pan. Pasobra bo a kontestá e preguntanan aki. Mi ke bis bisa un algu mi ta kòrda, esei no ta kos di awor aki, varios aña atras. Mi tabata preferá drenta banko lanta e sèn ku mi tin mester. Dus esei tabata nifiká, mi ta kòrda ku mi tabata un bankpasje ma kòrt'el e bent'é afó. Anto mi di, mi ta drenta banko pa mi lanta e sèn ku mi tin mester. Kiko ta pasa? Pa wikènt bo mester sèn. Dus ora mi tin ku bai drenta banko. Pero tin bia pa fló. Bo sa, mi no a drenta banco. Sí. Ora weekend aden tin kiko. Tin ku bai, sa muchanan ke hasi tal kos. Abo ke, pero mi no tin sèn. Dus kiko ta pasa? E weekend ta pasa, si mi ta tin e sèn luma e doshen florin la bai sigur na modo di bisa. Pero debí ku mi no a drenta banco, no ta tin niun sèn pa gasta. Ora ku e djuluna habri, mi a ripará ku en bèrdat mi no tabata tin mester di yun dje kosnan ei pasobra wikènt a pasa kaba. Anto e ta klòp bèrdat ku e lokual ku Faidro a bisa. Si bo ta tin e sèn, si bo no pensa e puntonan ei, bo ta kumpra nan. Ke men di mi ta sali, ora mi ta riba kaya, mi gusta kumpra kumpra kos, lo mi a sinta kumpra pasa e nana kumpra un barbecue, lo mi a pasa e nan kumpra kiko, lo mi a haña e blusa ei nèchi. Pasobra ma lanta sèn pa por si acaso si mi tin mester sèn. Pero e por si acaso ta un mal pensá, pasobra bo ta us'ele pasobra bo a pensa pa por si acaso. Anto m'a bin ripará e ora ei, e tempu ei, ku si weekend pasa mi, si mi no kumpra nada mas par mi sèn. Anto kiko a bira? A bira ku mi ta sòru pa weekend mi no tin sèn. Sí. Anto asina asina tin hopi manera kreativo, manera Clive ta bisa ku bo por spar bo sèn, pero semper i kuando keda kòrda mi tin un meta ku mi ta spar kuné. Korto plaso, medio plaso òf largo plaso. Mi ta kere no tabata tin un hende Christine mas mihó ku Faidro pa por a konsientisá nos awenochi kon eigenlijk nos por spar sèn i yega na e kosnan ku nos ke dor di tin un meta, dor di planifiká pa esaki. Faidro, masha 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 danki mes. Nos sabi ku bo ta un hopi sumamente talentoso anto nos Dinámiko. i din si hopi dinámiko. Anto bo ta un hoben tambe ku por papia riba diferente tema. Dus esei ta nifiká Faidro nos ke nos ke traha un palabrashon ku bo ku next time kualke tema ku nos tin nos lo por aserká bo pasobra nos tin sigur ku bo tin algu pa konta e oyentenan. Sigur sigur. Si, masha masha danki un bia mas pa e invitashon, anto mi ta ready steady anytime pa e por pasa i kompartí e partinan ku mi ta studia. So dor ku mi ta gusta lesa tambe, anto den lesamentu bo ta haña hopi informashon balioso. Semper mi ta bisa tur konosementu ku bo haña Pa bo benefisiá di nan, semper semper pon'é den práktika. Exactamente. Sigur sigur. Ami ta mi tambe ta hopi kontentu ku Faidro ku bo haña saka un tempu pa e programa aki pasobra mi ta sigur ku nos oyentenan a keda bendishoná, nos hóbennan tambe a keda bendishoná pasobra e no ta fásil manera bo a kuminsá ku sea bo ta gana 10.000 òf bo ta gana mil. Bo mester tin e sabiduria kon pa us'el, anto tòg tin tur kos. Exacto. Ya. Masha masha danki. Anto meneer Clive bisa, nos ta spera bo den Bo otro next time. oportunidad. Si. Asina e. Yes. Oyentenan, nos a yega na final di nos programa. Bo salud den bo man ku e tema sumamente interesante ku nos tabatin awe di. Finansas. Tin mi deseonan. Nos ta yega no fin di aña. Fin di aña, mi deseo i finansa. Exactamente. Anto nos mester ta sumamente responsabel con nos ta gasta nos cen. Sumamente responsabel pa nos no hinca nos den situacionnan cu mañan cu Dios ke e ta lamenta. Ta hopi ta e situacionnan cu hende ta hinca nan mesa den innecesariamente. Mi no ke pa nos cera sin mi bisa esakinan. E ta hopi fácil Fairo bisa bo ta bo no por fia si bo no tin sèn òf fia koe cosa ta Fairo? Bo no por fia si bo no tin entrada. Bo no por fia si bo no tin entrada. E fayo hopi grandi ku hopi hende ta hinka nan mes den un gap finansiero ta ku nan ta subi kaya nos ta bai seka personanan ku realmente ta nan negoshi Nos ta fia serka nan ku konsekuentemente tin ora bo ta paga interesnan hopi haltu. Nos di hendenan ku awe ta katibu di e sistema aki ku nan no por sali for di dje. Pasobra e interes aki ta interes riba interes per mand. Ya? Anto si bo no tin e entrada sufisiente pa bo paga e kos den un paga kitele òf pagele den korto plaso, een, twee maanden, kitele for bo kurpa, e ta keda oumentá. Wega di esaki ta Ku bo ta haña bo ku tin diferente ta bisa bo sali paga awor aki sali paga seis luna riba interes so anto kaba pone sinkuenta helu òf shen helu riba e debe te dia bo kaba al final de kuenta bo ta paga e kos ei mai tres biaha mas tantu ku no ta mas anto tin ora bo no ta kaba di paga e asuntu aki tampoko. Tin kasonan sumamente tristu ku awe mi no ta bai drenta den dje, ya, pero tin kasonan sumamente tristu ku tin hende ku ta esklabo di e sistema aki, anto nan no por sali for di dje. Laga nos ta hopi konsiente ku nos ta usa nos sèn. Nos yunan ta mira riba nos i di e mesun forma ku nos ta atendé ku nos entrada, dje forma ei nos yunan tambe ta bai handle ku nan entrada. Clivia. Loke mi ke añadí ta ku bèrdat e persona tin ku wak kon e ta usa su sèn. E mester ta un ehèmpel pa su yun, pero tin hende bèrdat nan tin un un debilidat. Anto esun ku ta fiadó, e sa bon bon ku e hende ei ta pasa trabou pa yega pa paga. Anto nan ta sigui hinka e hende den, ke men e hende ya ta den un pos, anto nan ta sigui push'é mas abou, mas abou, mas abou. Anto esei ta un yamada tambe na e fiadónan. Mi sa ku kada hende tin nan negoshi, so ami ku mi ta fia sèn ta so ta un negoshi e ta, so mi tambe ta kobra interes ku tur eseinan, pero nos tin ku wak si un hende no por paga. No sigui hink'é den un pos mas hundu. Ya kaba ta tin por ta un un kaso kaminda ku bo a mira ku e no tabata por. Men, bo tambe tin ku purba yuda, no wak bo so, pero wak e persona tambe. Esei So ta nos tin ku bèrdat. yuda otro pa bai dilanti. Esei ta bèrdat, Christine. Pero manera Christine mes a bisa, kada hende ku ta na negoshi, anto no ta tur hende ta pensa ni no ta kla pa por actua den forma ey. Pero abo tin cu yuda bo mes dor di no hinca bo mes den e situacion ey. Y si esey ta un problema, te hasta bo por busca yudansa di un profesional. Mi ta keda awor si nos yega nos final. Bon, nos ta yama nos oyentenan bo nochi, cu Dios por bendiciona bosnan ricamente y nos ta bay cera cu un oracion, pero prome ke esey nos ke laga Faidro cu e ultimo palabra. Sí. Oyentenan tur, danki pa sintonisá e programa Bo Salud den Bo Man. Ta un tremendo programa. Danki pa sintonisá nos. Un bia mas danki pa e invitashon. I laga nos klousurá ku un palabra di orashon. Laga nos resa. Tata Santu, danki pa e programa ku Bo a duna nos awenochi, Señor. E parti di kon pa nos spar Nos sen, Señor. Duna nos e sabiduria pa nos por pone e tema aki den práktika. Bendishoná esnan na kabes di e programa aki, Señor, pa asina nan por haña mas inspirashon pa trese muchu mas tantu programa pa sigui eduká nos komo Bo pueblo, Señor. Tur esaki, Tata, nos ta pidi Bo i gradisí Bo den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn.